nadu namau ikli ter kasurok kabasniu kubadap daki tliu ki behe bat ki bajeliu kalong ka bae hadu kata kamtam ya ki kalirit bakin ya leng bajong kani kasurok ru kalong ka beret bat ka bakap ngi hadu kata wala daya kendu ki kalirit ru lahab ban yayeng ban sange mendangi liat ter namau ikli ngin poi syakasnong kaba kamhe ya kaba baro le si piju sngau obat pitep bat kata gadai kasnong kenrut nangni na kenrut syadu syaselong kadang simpor kanum duna ya kalai kenta namar kajing sniu palat jongusrok kasrok hoat kaladai kasrok rong Henry imat mjudon repair ya kani kusrok kumta da kaburom ngikerpat yu emily ubadai hapo jong kani kathan basngub ha ban ya pejlam ya kasrok naga benta kabahagamiat bat kasuk kasanjong pajba haba kilek kiwan lan ki kiu shulong bat kumjuru ki kali kamai ki bayai leng ba kani kasrok kin khamla ban ya be por lada kasrok kalabha kani gadai kasnong kenrut lesi ki babun nangi lagi 4 poi kani kasnong henry ngi jus ngau ya kasnong kenrut kaladai kawai na kasnong ka bahe bha kadon syarum mairang leng ba kasrok nanong klau kasrok hi nadu nanong klau syadu ban poi syakini kithan kalong kabasniu hadu kata but what lada kasrok kalong kabasniu kubatliu henry ngi sengutunat pat habangi poi hakanu gunu jaka kabang impat jupoi menu mentangi layaj be chelong pinu i kan gujing tliu jong kasrok hoat kadi kasrok rong henry imat kadai kabala rimbha bat bom don repair kata kadau kirong kilapat kalapen sniu ya kasrok shilenter nadu namau ikli syadu shanong klau kasrok kabali isnei nalor bakasrok kolong barit bha nalor bakarit sakasniu kata kadau kapenlong ya ki kali penwan lani ki menyat lengba kani kasrok kabampor daki buun kentawa lada kalinti kampat dai kepada jengai hadu kata wala kataru ngi kermen bau nong mi khmat jong kani kathan un sajubab ya kani kasrok next